Говори. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qo'lingiz. Когда что жди? Он твой. Да. Ложи. Yo'q, buyurdi ishi. А. Запусти, да, как отложим. Прямой эфир, да? Siz qo'sa kavat olasiz qo'ydi. Забыл. Tamam. Uzadı okuyor. Да. Да почти. Başladı. Должна буша. Сколько собрать? Да, до школы. Сложно добраться. Соло, чумо, чего они сегодня? Ходи! Зарядка не стол. Нравится такое. Блокад коснулся. Урод. Там скинь это.
ما حوشتوت كانت تسوي. طلع واحدة. هي اللي رخصت. كو بونس. Quatro costas. Quatro costas. Dia dekat quatro costas. هذيك ريزا أول أورها بالله. Bir kuş başta sıkı kısmı kuştu. لا Şimdi ya şimdi ya da ولا ولا قريبة. قطعة قبيبة محمد الله يا وهر يعني. نعم. غير في بابك ازيا انفيتيشن في الناس كيف؟ события, новости, лобби, чувак.
Дубль 2, да? 아, 저 상황마다 뻗어가면 되지. Да. Много выше, а он сам не. В школе, скорее всего, в школе он был. Да, в школе, вейца. В школе бился. Я вас в школе согласен. Я согласен. Согласен, Коля. В школе согласен, их еще послал. Все. Şimdi نقدر ده بوجين يقول لك سونغون كتكون حتى شغالين ده حتى حي شغالين حتى شغالين بلاي Да битураться. ورد حي شغال ما حتى يطلع كده حي ده حتى يوصل حي ودي بلاي Ну, прогрузится, да, тут. Второй бронежилет, где у нас? Вот. Согласен. Отлично, отлично. блядь. Их доломочку, аж как. Ось. 조용히 진짜. Цедомчи. 아니야, 또 앞에 잘했어. 또 자기가 정말 너 그렇게 해서 하기 또 없는지. مجا استيمت لاتريز. 어. Саш был мам соуч, валик. وعليكم السلام. Подождишь? Что подожди? Hamdi şöyle düzdü. Ай, отлично, зацепился. Ладно, хрен с вами. Аюзно. Ya sabah yok ya şöyle. Ислам, судья, ты можешь момент. مجا هنشتي بيش. Ты дома чуешь? В том же доме. Пошли не в баню. Возле двухэтажки дальний дом. Всегда вот тут. Вот.
Давай. Муза, отбой обои еще там перекрестные гонщики сделают. Крас кальмат рези. А. Ne sayışın boy? Ne dokunsa. Oğlum ana dokunsa. Çağ Hasan. Foki. Дым-то собак чпил. На его. Да, Сок. да, на его. Сок. Мчай. Мчау, мчау. На Е. Мчауз, аруз, мчау. Ой, первый этаж. Что? А? Третий متر этаж. وتاج هو متر وتاج Третий этаж. متر وتمت دي Угу. شلون؟ سو شو تنك يا سخن شو تنك. شيء هو أجمل. شو لا لا لك ورا ماهيش ده كل عضو خالص هو واقفة سبراو لو موجود شو هات سليو شو هات سبراو ده كورة وات تقول هات واحد ما يوصل هنا يا جوتر. Знакомиться начала. Аптечки. إيه. Ха-ха-ха. Аж bu служба, сажу. Можно. Трое тачки, двухтачки. Да. Ржешь. Отталкивать. На. Давай. На. 스무 장으로 하다 넣기. 날려가고. 날려 나 쇼트콤 날려고. Zendiş. Скура варханус. Ну там он.
Я. Модерат. Там модерат. محمد ها. الطريق готов. لا يا حتى وصل. أرقص وصل. Я решил тренировка, не делал шьюна. عم شنو عبد الله ها папа мчал. اوكي Zakon, maskan. Что делаешь? Сук богуцу мяндрицу. ها Тренировка в хаус. وخاو Аса бабушка понравилась. Что стоит? Или по старинке? Пошло. Да, уз, Да. такие интересные уз. السلام عليكم. Валейкум салам. عندي بوجي. Alhamdulillah, dok dok, что здесь? يا Şapıyoruz. Там же Амели, сейчас огмамчу. Где-то еще спрыгнул.
Второй шлем еще. А то осмоха хочешь, N24 X8 как раз. Красавчик. А, حي ولا второй бронежилет. Снайперка, что ж скоро алыш. Любой снайпер. Move. So, я прицел бишок, Янка. А, ДШК, пулемет, нет. И вообще на кто споморует? Шоссе городок. Прицел, а Миша лишний. Ясно. Прицел, чахтай прицел, да? 40 секунд. Зону. Щит, скарали, шмелял. Шо патрон, что у нас пятерки? Чудесно. Скарали. Сань вместе, он же. Шар ЛД кудеса. Щит, мне щит. تكتشف وجه ياس ايه خلص Здесь патроны идут. ومتجي خنديش ومتجي Ничего. أبدا О, патроны даст. متجي خنديش А, Салам. لا جوا رانكوش нахуй, щит ошел, вот здесь. В городе щит ошел. Машина не знаю, Сейчас, короче. сейчас. Надо валить отсюда. О, наконец-то это увеличено.
زونة وليد. اها مو ما قول هنروح اشتغل جوردي تنك مش لا بريتسل يا مش يا وحشته يطب يطب ويقرأ مش عارف يدوش. يا تشعر تموت يري ايوه اشتوب ادي ده حيسوي شي خلاص قعدت ويقرأ. ماشي نزل رنجي. 너 우천에 너 선부시 안 두고 내가 이게 좋잖아. لا هو سبارك وجتس. 내가 운동하면서 등등을 비슷하게 좋아서 قاعد شو اللي شو واتس دارش. 뭐가 있었잖아. تاجي هي شو. تشكي شو. Прицел есть. 아우 Игрушь. Тяж кушан, да, на 20. Синцервош, тяж кушан. السلام عليكم. وعليك السلام يا Салам. Шо? عندي كده موجود. Шо дожди? الحمد لله معلش. Я мышин, мышин. متشابرش. 할래 여천에 هي ود هلا ترى كريستال صحوه شعط واجلات. Шо давай? سكنتين رجعوا شهر يهتي ها. Ехтец, наоборот. Да, كنت не اشهد جوك. بالله كنت يا Тяж кирет. قد هو يطلع. Ату, да. Узвужа, соговориться нцака. لا سون مو شهر يفوري ما تعرفون. Амат. 아 Узвужа, мча 할래 уже. 여우 할래 지금 아무 문제 없어 할래 여우 Прицел, я тут, сам баргит. Без ولا прицела. مو شهر ووضع يفوري. ووضع Да, вот он. يعني как не могу его найти? Да когда حاجة بعرف شو. كنتينش يخي وش هونس. 뭐 يخي وش هون كنتينش. X was sim tu yaş buraya. Oğlum, Zersu oğlum, az çok çok gerçekten kuru var. Ustan, sardan sunu sulat. Oh. كنتينش. ده وقت بس ما تفرروش. 할래 왔어 할래 왔어 Rahat. واش برش عند ابوه بشون. Ay özüm istesin bu de. Hatta beyta stetti ve bu yarış. Вот только я не знаю, откуда стреляет. пулемет يتو بيجي حبيت شو Пулемет это вам пулемет, да? Да, бог ждал что-нибудь же. прицелиться вон хочешь 뭐 붙을래서 Şort mu? любой бия حيتصل بيتزا. 이렇게 하게 다 해놓죠 يرجع Savaşa. يصور. يمو اللي بيتزا. İlk şey uşan olmuş ayılar. ايوه صور ايوه شايف صور Красавчик, все. Не, а что, где еще? Зон. Ay dah deriz ya zon geldi mi? Чего я не видел? Ya çöpeye pagnan. Maşı ne yapacak? Нет. 이거 봐도 Я أنا машина. إكران صوت أشتي وحسن فوق يلا يقولوا تيجي حلبة يدش عن رستورانتك كمبيوتر لقوا سكارتشان غيرها ما هو زربات أرجع أنت الدراز بقى عندنا يصور والله ده واقف عشان عودت كمبيوتر تليفون يسوى 10 دولار صغر على واس ما عود شو تربت تبع واربع مع زربات ده
مش أنا عم يحكي. نعم. اشد بس ما اخطو جوا. وقفوا محفوظ. ما عرفت يا تحسوا لي عدم من نعوضه. عليكم عليكم السلام. لا لا شو اليوم ايش ده؟ ايه الله خوي بيرج والله خذ جوا خذ جوا ماستيكل وبرزنت. شي حواضن هاي كنتي. رستم التوب وش بيرد عوض شو هذا هو تروح كل راك توب طبعا. اسلامي اقرا ما عشتي تحملتي ودج لاتي متر والله تحملتي ودج لاتي ودي سميتي جوا. انت تسوى أنا أتش ميش يعني. تايتو أنا قوي هاتي بقى حاجة والله. بس هذا قلت شوف والله يا سو شيء يرسل توخن أزعيا. اسمعين ودي واتش يرشو عن صدق هذا. أنت سمعت باقي. صحيح يعني حول حول انستا. كده هو. اياتو سيقول تعال يا ايويس يس داو ابديت كان تحمل فوق تحمل حين ابديت الله طيب يعني يا زلمة. بس هلو يا جاني اصحوا يا جانيات. نجلي بوليكوف. عودتي توش عودت بي. اساس نوكي وعليكم السلام. What is it? Hiç konuş. وعليكم السلام. أنا بغش على الورد. صار شيء وقته. والله عم يجي الموضوع سوق. عم يحوز وتر ستاف
الشيء ولا هي بس طاعه وها يهون سوم ورش Поза просто. что уж налево так лица А вот туалет опять что вышел. والله او حتى وصل حدو كان رستم ايش ولا رستم Захиль целюш. Одно отлично. حبيت ما ده شوف Тиги граната шо содырш. Görmeyin. ها Usta. ها Olacağını muya senin vakitiydi. Bu değişti ya. اي عطو خاردس اسام يا فين بنت ذات ازواتش والله. واحد افضل واحد عندي بنت عتوسط انا زغرات دادي اي اجم مرسوك А, понял, по-братски. İslam şartı. كاس كيشا كان سيك دو حال ايش حال دوخ دا زوج دي نستو بتاعت دومك دولي هيجلش Игорь, а мы есть. Что опять пёс, я задех, ты так говоришь. نستو بتاعت يا ده هاي ده شكل وش نشتي اكيشن حماية تاكش دا دويدا بكاد عاي خل دهر باش حدا يبو بيجمي Şey hemen de سا ايوه كات ادبيل شدر هواس كيف ya kritik açtı dikkat شبيكم بلي أول شو تعمل بس ليش؟ أقصوتي إشلام ويا خل ده برش حدا بيمشي ناس ند واحد سبات نتريت صورة بش ولا جو واشته واحد جو زون Ulla Gusta. Hmm? Så met Goshan, tycker jag är Goshan så. så لو هيج ورا هيج ما ينسى. بجاه مين يضع يلا ديك سكبر برش قبل ضعت amigo. العوض عاشق هم يلا Sabe, Jan Moris. Есть, да. Ну сразу выловится. Саравор. Один был. Один на поле невольно холодцов.
Вот вместе по-любому. Геймеры. الكاسك اللي كورة حاجة تسقية. وعليكم السلام. برونيك يا بريكينيا برونيك يا. يوم باشتي بيلا اللي فيني. مكان صنع. Hayırlı كده حي شيء حي سوا. أنا شو نيت بدي Аптечки, животок, а вы? Погуляли и хватит, да? Вот красиво, охуенно. أشهد ولا وصلت يعني أنت ساب والبشات شو عملت يا ولا تل. حكينا واسي لا إيش ده Ne haklı o. أيوه أشهد ولا ديما يا Геймеры. حكينا واسي ولا داعي أرضات الوعيات لقي شي аптечки شو هذول. Ник какой у тебя геймера? خيستش ولا مسلم аптечка есть هذاك. يسوق إيش تنسى يا سوي بس الحمد لله سودات يا دوخي تمش دوخي ها دوس توي دوس دوخي نطلع حظي أش بود بري هالصوري هو بس تسير Korkuyor sen öyle işte yani. بدي يلعبوا إيش تعطي هالشقة كيرتا طوال ايش طول يا ويزون ده ديزي. هوا بزمان هاي لا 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 يا إيش تنبقوا يا إلي واس هاي النية هذا كان تشكو بس دولك إيش أبصر لوي كان ده أصل زين ده هذا. كاتوشا تويت пока чебок дадут. مش بلا شو إذا بدك كل قيمة ديكو دي فوق. أبوكو أساس فاير. مش نص تقول. شوف يا جيس أنا قلت حتدوشن قلت قلت أو عاش تابوشن لو هو عاش تابوير ما تصدق أمريكا أستاذ صنع دو تحضر زوني خلوري زوني. حضوه يلا قا الحمد لله صار زوني باص. ها هاي اخو ريلات عبد الصدار عطوا كده هداخل جد هذول انا مش فاهم عبد ياخذ. ايش كان مصنع هيش تقي شو Геймеры. Ник Ислам 06D. ايش А شو чё مول ты- هيش ده Геймер Р, а что ты в этот, на Discord не заходишь? Что с командой играть? с этим раньше играл бесплатно, а с элитой по 500 рублей на час. чувак чувак Согласен. Я это гол. İyi tabi atacaksın ne? Solda granada taşkıysa ne arayacaksa. هاي واتش ها ده اس يا واتشان حقو وشان Çık, uçul tugo. هات مواصلات на 170 короче на 185 гука агау хрца один что итог дала шо и учвал Ну, отсюда отца ободы. Раскричь ты, братская могила.
Безамо. Еще не вечер. أول شو تاريخ Геймер Р не понял. Я говорю, вот общую связь, игровую связь почему ты не настроишь? Там в описании под видео есть ссылка на Discord. Чтобы одному не играть, можно в команде. Зона пошла. يا دولي Да, он, да? Тебя слушать, Хорош. Зона идет. Ты что обучаешь? А душ есть, она в тенечке. Под деревом. Здорово, на 205. Им гайдо. Шесть человек осталось. Да, занятно. Ой, Угу. Всего. Справа долго, слева долго. Справа такая еще. А хотя слева вахи утром хруща. Хочу надолго, сзади такая вот сейчас сверху. Цан голос только, цан голос попал. Таед. Не машина. 39 секунд зона. О, что обойти волю вообще шикарно. Ah, shit, they're at ours. Дым-то сосо вышел. Гранатыш, да кидай, ты гранатыш. Памятно я. Геймер Р понял. Тут не твой, находится. Слева. Давай. Халеви, саха. Я самого сова. А шик уж. Халеви, граната скид. Остальные там. Ай, зона. А чё, тай, воли. Ай, блядь, бей вашу, брат, сразу мягко выжрать. Да, надо было забрать. Наверное. Че, حاولت تشوفه ساز حاول هو زميلك يهروا Да, самого сова. Шидяги, бродяги, ага. رستم وارشاوي يهدى سبراو горка تخد مديش عن ياها ورا زوني حالت ده Слева дикая яшел. О, гендер наверх, надяга, то что коки. Еру маскала тида, и гарой. Брон, цахам. Шостик у зори вообще есть место. Коки хатва сабр. Го зор чё? Рустам учава. Сабр дао дуе садо. Скун, цан дао. Sa one ar. Ja? Ja, gut schon. Туа баргет. Пока я дохну. Оздохр. Блядь, щидя да, слева вягаем, блядь. Криса, езжай вас. Справа что да, говори. Саня, готово, Тойо? Справа, да.
Справа еще догадалари, как на ладони куда что-то. Сверху видели. Вообще, так шанс яйца. Это что заметил, а? Что заметил, Нас гоу зворчу, а маска, это дих. Вообще бета чего, я. Копки хотела сабу, вообще бета я он. Хотя вы жваром. Ислам. А что у жварцом, когда без баията ведь, а каията. Не подумайте, а харца как будет. Один раз не это, да. Я каета уже. والله احمد ما يدري شيء يا زمان سوي اتشوت حيل واش سموه القطع قيش نقطه 1 2 3 حيلتو Яй. يا بنت شوكولاته وطيه ستارت هو عشان شو А, рак же, кстати, отхожу бою, да? Рак же статистики, сам пусть. لا حاضر خصت حاضر شو شايفين يا حاضر شو Ай, sen bu çağırdı, ya dur, ne kadar 不一样， давай 掉去2元死了的。 عندي نور Зря вы Беку обижаете. Муви, что, халушан. Да, сто. اصحى مع اصبع شو اردو شو اروق شو اروق مش А, нейтралитет, мечтается Рустам. Ходу, и Рустам, я. Связь да я не ищу. Давай. Рустам тот того. А, اوه بلان حدات حقرت ايش. وقم بها. Ты chamou bem pro gosto? Gustavo, sabia que eu acho Чё? que ما حدش يبقى القلب يوشر حدش يفكر شيء ثاني So watch those balls بحثر دي يقولون Соуч, бушен. Мудак. Соуч. تقول Отсыгви. لا تعطي الجيش Став, отсыгви его. Вы, пацан. Там шман. О, сэгдуё. حوصله слева. Ислам, ховись, хачхан. О, تعطي الجيش ده Болик, Беларусь. Интересно. Калаш еще. о, языки. Не, Елар, говори. Варсу. Дробовик у тебя, да? Ты чё? Налево, не, в том крыле. Хотя его, господи, я не знаю. Показалось мне, что как будто есть. Болик Хамигу. Я. Аптечка вниз. Не, аптечка не поможет. Обломаться дрова немножко.
Ну, вообще мясо. Ложку сразу. В следующий дом может. Мгм. Не, сюда, в этот, в этот. Вот, Ой, лахчансы, ой, лахчансы. да. Аптечка миша, болик, нас, аптечка. حماه شوف Все, أظن سلام والله. все. Сади, сахмали. Походу щит ушел, скорее всего. шлем курва халышы. Бишь. Лакта был. Хамнез, более аптечка хамнез. Сундес болик. Давай. Все. Ну, ларку. шлем yok daha. Гмейра, алвада. Поехал. حتوالش شو هيش مش انا Мча, слева, мча. دهل يا دومدي حطوت دواء برتين روبوتين حكي حطوت Мы, паник, мись. Çalışıyor bu yer. يا شو يتنسوا انا بقول لك جيشة إيه؟ хамнез, هذا بول حوالي عوض. Сагму чору говори. حيت. Сразу молись. Хаят, لا حيت حياش ايش ولا اصلا عقود يقلز يقعد الزود حيدا Hayır çağırdı, hayır çağırdı. Yok, как бы я. ايش ده قروش حتى يقعد الزود قوي الزود Polezdim o diye abi. Соговорю хочешь. я сразу говорю Вообще, соговорился. там شو Дуах дома ждут ali. Assalamu alaikum. Алейкум ассалам. Happy holiday düşüyor. Шудай. Надо не Потихо, грусть. Во имя Отца и до конца я рабы. Сандат. يقدروا dommage ждут ali. وزبط تعطيش حمس يا Bu taş kayas nasıl bu? Сагушу. Oo, все понял seviyor şansı. Ну чао. Это двухэтаж, второй этаж, что? отвлекать حط اضواء Сейчас, секунду. Захилиться сюда. Док понял. Yok. Аптечки, БД. Аптечка нужен срочно. то что она уша Аккуратно, ура. Не спеши. Отмолвишь пока. Гранат. Архивиш. Архиш, все еще.
Сахагва. أوضع يا الشد جاد مو عط مغوات حقوا هانش حبرج ارجع كوتش حقوا حطوا رقي حطيخ شي أوضع سيو حليبي شي أوضع وشان بنبشر حليبيس اي حليبيس تشاوز ويه تهشك اشد بال قوي هوشان نورمال بشان وش بتاعي بشان ابتشكري قوش دي عارفستا أوضع اي سوم يخت اشك على وقت تندرس حاولت والله مو هتشك لا нормально тебе бекер. Так, мне нужен бронежилет. Мини еще. Вот тебе после всяких пожарных. 4 акции. закрыть. Не крыш. عمود ينقطع Савчик. حقيقية فشي ما واقف بص والله سنيت Adam yatas. والله أو لا ولا Так, пятерка патрон ждать чав биха. Да? Колор мучал. Чечу. Царюца. أقوس ولا Во, хандиш пятерка. Сундис. أقوس Саня не жду. А я жду. Вот. هوا Ошибка, блядь. А чё? По порции. Да. سودا بدها طلعت فيه وجهه العقص ده خوش جوس سي пятерка здесь смотрю. شكون دوخ شكون Ну. تيجي حدا كابشن Все равно. Вот это ехать чудо, центр зоны. Славинуе. Сундук и Мусор поадикся год. Да калаш патрон ждушал. Сагю, слушай. Слушай. Молар вот. Петер патрон ждал. Ваха валар мол. لا شنو تقولوا توتش ما شاء بيتر باترون جت داهر شيء استدي جد هدرها هارش Второчная медицина. Че? Полный се пока. شنو تعمل شيء دافع شو تعمل؟ اي قطر بيتر فلوس انت تقول ميكا اجلان يرجع قال لا هي Рожок بيتر плохо. عقوسيا пусть Да. Зон на что хуй? Компенсатор, стабилизатор. А дроп от я жду под пятерку. اي سبير Ай,
На рожоке. На опережении, короче, был. Вау. На мосту засесть, яха. Куда? Викуда, Я тянет вот. Викуда. За сочну ложи, ярики рожок. Золота. Ваши, вот. Что даже аука, говорю, вот так вот. Няш. ياشتي بيلا ودش كله بدات باترون هاي تابترانس باترون جديد اشتريت ركزاك برا يا اخي شو يرقي اشتري ما يشوف كيش كان Зона пошла. Рожок я уже. Нахуй будешь, походу. Баги лапта. Багиться надо ложкой резвить. это на эн туара будешь Сообщение, филпта Ацахл, да, зарицали. Тем мерится, типа. Оповестить, да, цен. Наводнение, ходить туда-сюда. После этого он договорится. Баги ханится, дра. Пока нет планка. Машин. ماشي انه اخشن يا وين شو انت تخاف يشوف طول هي 제가 두조한 명을 하면 طول هي اتوتي بوك عشكت Стой, сада. На тяжку овца. Ладно, блядь. يرجع بوحكم هذا الشدوا ولا بتشوف زي السيستم. السلام عليكم. وعليكم السلام. وعليكم السلام. والله شو ده؟ Hasan, как ты? Нормально. Ты же как? Да, عم بحكي برجع. ما اقولهاش. خدوا تيش. تعال شو خدش؟ Нормально. Белого мечовый. Вахуис. А вот веселцу. Да, дикбой, я люблю. Ну, мужчину отшу, говоришь. А то я, Хасан, готов. Ты готов или не готов? Hasan. Nasıl sen bu? Ano. Askışlı.
Султан, Мухин, يغزو هموها. وشوف ان داستان sana دوخ يعني فيها خوجي شوف أنت تشوف. دياري ان دات شيخن حام ينترحوا يعني از شو تلو وكل شغلات يعني كسو شو از شو كوان بيجات كوان دادوخ اسو بوشي بغر دوش خرش قوام ودوي ألقى. دياري ان دات والله دياري ان دات سهم ان دات كوان ود يا هم ان دات اسو ديالك اسو تلو حتى يدري وصادوخ ديو يعني خرش سابدو. أجيتا تلوم راكا شيا. سلطان أجيتا تلوم راكا شيا. اي سوق اسحب دعوك استلوا دوتساتو ديكا براد انساني دي فدوتساتو ني براد انساني حيتا تلوا صح Значит, телефон дурак. Дуется. вообще ازدادت استراحة تدخل движение استراحت يا المفروض ديس. ديلا از جي ماس ديلا يا вот вы пидорасты واخا سووا زريع السمولوت Вот ваши какашки. Одни... Что-то, блядь, две части дикир. Ну, да, что. بولات دات حوجي يا بولات الانترنت بعت وصو هاردوكا اشد بوليحي بولات Вот да. ايه على الدابو Любовь ты палец завод. Welcome in our Welcome from Russia. اشد بوليحي اصبروا صدار بين نص الانترنت بعد قاعد حتى اجابه ولا حتى يبسط حتى Сомбреро готов. Отлично, отлично.
пиздец, я думаю, что устал хлопот. А давай. Потому что вот 5 тысяч. А будешь согласен? Şimdi böyle. Sen nasıl buçu? Эдем Да, Морхейф. Сагма, Привет. Адам Архиев, привет, топ. أنا مشوار حشوالو إنجليش أنا ده وحشون يا من Nasıl uspuşsun ya? Эдем Морхейф. Ассаламу алейкум. Алейкум Дима ассалам. وعليك السلام Vladик, duak şu olajdı. Şu an يا bak. دادا شو Dije, tu su sad u vatru, uvori. مين واحد Я герца и тчи по умолчанию автолат должен. Хамди. Настройся. شوف حد нормальный морис حد شوف Маска одиночного очкуса, ну, а есть. Эдем Да. Морхейф. Хьям ДЦ. HTD 1 адак 1 аждак тыхов. Hamda çok şu olajdı. Kordat çok. Hasan yarak şu at su yok olmuş. Здорово, человек. يا Kordun ve altın adam. о короче تعزوه фитнес инструктор Bas. фитнес тренер вот Юбки шанс полный. Şey с этим, со всем причиндалом. Сега есть, мне кажется. Так, ко мне пришел один мой этот лёг, короче пацанёк так. и говорит: Лёх, я не хочу тренироваться, я хочу тело как Как? я не хочу вообще тренировки делать. Я Ага. говорю, блин, типа нагрузка же без маться, и хаму делать детство. Я говорю, это Так. меня так затронуло. короче, бля, شو قبل قاعد يوصل من детство, бля, تعال короче, ولا عم نجوت, бля, عمو делать детство, я вообще. Да. Вы что, окей? Oldu what? Я вот, follow. Прицела амичок, вообще прицела амичок. Ну, говори, вообще нормально. Эдем Морхейф. Интересный ДЦА. Интересно, да, да. انا есть خواري ده سكت يورسل بس حيدفع حيدفع يهرع فيها Ay, çan doğuş diye çiyor. Git de o bu. هاي تليفون هي يا سكت بس قبل دوش واجه Ha, şöyle bak. Прицела амичок. Любой, я. اسد استواعي مش doğuş diyor, bilmem. موست حلو يسد اربوري Да. Savaşa. هي كايرا كمان. Пистолет глушитель. Şimdi böyle. يمكن بطرج اقيس شو يا يمكن بطرج Su düşensin böyle oldu.
Энки патрончик. Значит, бля, 762, слушай, Геймер это Лучше. ссылка или приглашение из стекла или недоступно. пятерка вообще, ага. А, все, я сейчас обновлю ее. В бесконечном холледже распределится. Ха, бохцу. А Я на точки вижу. ссылки рви на Discord. Дискорд приглашение, ссылка. Нахуй точка ру. Эдам Мурхейв. Дадл Сатан. Ну, шли нахуй, точка ру. А я здесь. Zie zagado batsa lahli pash da. Ай моя расцветает. Адам, Хачвал. Школа талантов. Театр юного зрителя. Хайлео. Валам Курища. Водить рыб на водоеме. Тайлунг вырубает кватинц. Цабинти. Цахмия. Сугион, Алугион, точка балсу. Дела, зымба. Я не аштили, мы что бадя. Туалет школе. Шмарги, Ёшин. Ас. Аптечки идем. Да, вот. Обид жиглиш. А ну куда, на снайперку есть вышить. А я хочу, я не аштили. Блин, حد هنا убийца. А зиё, прицел его. Да, я 3 все. А то гих, ну. Да. ماشي يا حبيبي شو الاسبير ودي سناك شو اسرار Все. Просто общая точка мясо. Да, отцу. Цанин встретит тебя. Лакли хан махабишу. رستم حضرت رستم اكس يا Южиятся. مش لما هو رستم واحد ده هاخذ ليش استان وتحكي Да, есть. Сан дальше сейчас. Сан халфу. Адуар. По фокусу том хам будешь. куда ты يحكي جوز Эдам Мурхейв. Ай, Рустам, не отдавай ему свои виши, он явно врет на души. А он на 205 и больше он нахуй собак бьет. На 200. На пляжу. Сейчас они. Собак-то ты бить, я. Да. يا بويا اخي تشابل ما بيري شو ضروا انا بتاعت ليش خليني اقول شو سبورت تشينج ما تحمي او Я же использование, хандр, хахит, валя. Адам архив свел, не отдавая ему свои вещи, он всегда врет нагло, нахлебник. Да, сыкло. Молодец. Кого же хлопцы? просто я чувствую мышцы бадра. Ствол прогреваешь, да? Да. Ага. Позирует мечту. بجمل طائف شد ولا سيا ثاني مولات عشان اغرها على الاريش يقش بود زاتر سيا بيو سو تعال جاء سو حالش ديس كاجش ديس طول داچ وقت تاع чака سو تيقش بود ثاني пятерки здесь всегда. يعني Семерки да я хара, шорт хадаласа. حقي ساتا пятерка هذا. في девятки, да, акиса. да запрак جياك طول 120 То есть хаваш айца. Зону чаю. Нормально. Заправки меча. заправки не заправка их изюали Туалет. Шлем мелатив. Отехтаси, да?
Да, هم يت مشاع وزريت ويخي تحشكي ريت. اصلاح عوضت يوسف اصلاح пожалуйста не дай мне умереть. هم يت ها تحشكي ريت تحشكي. Да, عليك تحشكي ريت. تدخل سيبي بي حاول تنزل. هذا حمود هذا يلا دي عطوا ضغوطهم رستم. Хорош. Тяжко ушан, да, домыш. Смугает, чувашан. Через дорогу перебежит. Ваш. Чевер, а вот жвашан за машину. ورستم سميت المور. Анин. حول بتاع دعوة وضجات دعيت المور. واش شنو على عيتا شو درج عيتا لا يا ازم وشو قشاري تروح ايش كايت سنت شو اشد ملايات شلمك اجل دي ده شو جويت Эдем Мурхей. Два Аракаш. давай старик давай этого сразу захарю PUBG ولا مشارية وعسبت Зон. Ты крут. Ай, ты красавчик, ты тир. Адам, аях. С моста в начале бог, да, машине учиться, их и угол тон. الوايصة يا сваливать. Тебе счастливый бути, а? Не поминай лихом, братан. Там это, свидимся. Ого. Фаул. С левой стороны, там, дом слева. Ну да, ого. Ислама, сабрди, цан получит, я дышу. Ислам, справа. Эдем Мурхей. Аскалов Ейкорд Б1 Арбейч Хайрсон Асчок 1 Варк. Сам слева дом, физ. Часа улонти, походу. Давай его. Вот. Хорош. Еще раз. Ужер. Слева, вот, зигзаг. Так, Гранат тоскён. отвлекающий. Слам, я бы слева обошел бы. Просто отвлекающий делай. Сахандо, выстрел, летик, да, армия, гранат. О. Ишла, отвлекаясь, обойдущий. Рустам Танкаш Вот Йор, я сам- Чувал Ашракаш Варк. Я думаю, я в танки же не играю уже давно. Я поставил эти графики. Ну. Танки. Надо как-нибудь сыграть пару боев. Навах, посчитал, что навах. А чувак долго танка вот здоровье. Будто жрак, я мастер, что будто жрак. Хорош. Хорош. عيننا دي عجبتي قيمة. Ислам, ты где? Они на Хасана поперли. عطوة حلقت عطوة شو عوض جوار عطوة شي دي دقت لسه حلش واحد تثبته انت ايش بوهن عطوة ده حاجه ودار واحد ايش باخذ Паники. ليش حلش مو ما يندري واحد ايش объяснять думаю, ايه دواش عواش انا ديس راس بس تبيلا Сюда. اخ ساعات بداخلاتك حتى حيوهاش
Фёхцу. Куда я должен, да? Оля, без... Готово, а то есть. Давай перерыв, да? 10 минут. Да, рейтинги повышаться даже. Перерыв 5 минут.